Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, subrek. R ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak kakak kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Ok, dapat berapa paket itu lo hari ini? Lumayan ini, ada 100 paket, Ing. Lah, banyak itu. Gue cuma 120 paket ini. Eh buset, banyakan lu itu meden. Lah emang ya? Udah berangkat ah, ngomong mulu lo. Lah, kemon kawanku. Berang-berang berak di karpet. Waktunya antar paket. Dolai mana ya? Tumben belum kemari, udah jam 8. Katakan dengan indah. Pendek umur lu lai. Gue lagi tungguin, lu datang. Lah, terbalik lu pala besi. Yang ada panjang umur gua. Emang apa? Lu nungguin gua? Mau denger gua nyanyi lu ya? Buset dah, pipi kembung. Rajinan amatan gua dengerin lu nyanyi. Lah, terus ngapain kalau begitu? Gua lagi pesen paket. Nah, gua lihat di notifikasi hari ini, Toing yang nganterin lai. Lah, terus ngapa kalau gitu? Ini nih, makanya otak pakai lai, jangan taruh di dengkul. Gua mau menjalankan taktik tiki taka. Buset dah, pala banggol. Gua gak ngerti maksud lu apaan. Jadi begini lai. Oh, begitu. Emang gua lagi mikir aja, Den, bagaimana cara balas dendam sama Toing. Ternyata lu udah nemu caranya. Hahai deh. Rasain lu, Ing, pembalasan pala besi. Nyah, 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 nyah. Permisi, permisi, paket, preketek, bautek, preketek. Iya bang, bentar. Oh, udah sampai paketan saya. Berapa bang totalnya? Eh buset, ini cewek cakep amat ya, kayak Anya Geraldine. Berapa bang totalnya? Lah, kok malah melongo sih bang? Iya maaf Neng, maaf. Habisnya Neng cantik bener, saya sampai tersenopa. Tersenopa? Terpesona kali bang. Iya itu maksud saya. Maklum, gugup saya Neng. Baru ini lihat cewek secantik Neng. Wah, kakak. Ih, bisa aja bang. Ya udah saya bayar berapa ini bang? Lah, itu kan ada jumlahnya Neng. Iya ya. Saya nggak lihat bang. Hehehe. Ya salam, cakep-cakep tapi blow on ya. Ya udah tungguin bang, saya ambil duit dulu ya. Jangan lama-lama Neng, takutnya abang kangen. Wah, kakak. Nih, tong duitnya. Lah, cewek yang bening tadi mana ya Kong? Terus engkong siapa ini? Lah, cewek bening. Bini gua maksud lu. Lagi masak dia ono tong di dapur. Lah, engkong lakinya cewek tadi? Lah, iya tong. Asal lu tahu ya, itu cewek yang tadi bini muda gua yang ketiga. Soalnya bini gua ada 5 tong. Wah, kek, kek, kek. Buset dah, mantap juga aki-aki. Kong, bini lu yang tadi buat gua boleh kagak? Apa lu kata? Kalau lu berani, langkain dulu mayat gua sini. Waduh, dia ngamuk. Kabur. Sini lu, jangan kabur. Dasar tukang paket sialan. Lah, berduaan aja lu, Mang. Udah kayak biji. Iya Mang Goden, ini paketan lu nih. Emang gua lagi tungguin aja, Ing. Dari tadi paketan gua. Ing, paket gua ada kagak itu? Aw, ah, gelap. Kagak mesen apa-apa nanyain paket lu. Ya kali ada gitu. Dan lu beli apaan itu? Beli celana kodorai, Lai, buat kondangan. Buset, celana kodorai buat kondangan. Yang pas mah kalau kondangan pakai celana mambo, Dan. Mau celana kodorai kek, celana mambo kek. Yang penting bayar lu itu paket lu, Mang. Lah, kok bayar, Ing? Lah, kan lu COD, Mang. Totalnya cepet. Sini bayar cepetan. Lai, siap-siap, Lai. 1, 2, kabur. Rasain lu pembalasan kita berdua. Kabur lagi. Yah, dialah, suwe bener deh aki-aki gabung. Kena gue dikibulin. Rugi deh ini gua. Awas aja lu, tungguin pembalasan gue lu. Kelar juga nganter paket. Masih kurang cepet lagi nih buat setoran COD. Gara-gara menggoden sialan ini, jadi kurang setoran. Bagaimana ini ya nutupin kekurangannya? Di sana Cimeng, di mana-mana Cimeng selalu JP. Ye. Eh, Cimeng, Ya ilah, ada Bang Toing lagi. Girang banget lu kayaknya. Iya dong. Soalnya saya habis JP 11 juta, Mang. Buset dah, yang bener lu. Perasaan JP mulu lu. Ngombe lah ini gua. Enak aja lu, ngombe-ngombe aja. Kalau mau bayarin nih saldo gua. Eh, dia pelit amat lu, Cimeng. Lah, emang lu baru tahu kalau gue pelit? Gue kan dijuluki manusia bool kuning. Buset dah, dia malah bangga banget. Ya udah sini gue bayarin cepet. Nah, begitu dong. Saya suka berbisnis sama Bang Toing. Kakak kakak. Bagaimanapun, gua harus JP nih biar bisa nutupin kekurangan setoran COD. Saatnya bertempur sama aki-aki ugan. Ya dialah, bentaran amat ya dicepek. Eh ya, bukannya nutupin setoran, malah nambah kurang ini mah. Eh, apa gue depoin lagi ya? Udah, depoin aja lagi, Mang. Piling saya bakal JP ini lu, Mang. Ya udah deh, kelanjuran, mumpung masih ada duit setoran ini. Kalau bisa, yang banyak kan, Mang. Biar bisa JP besar kayak saya. Bener juga ya. Ya udah sini, tap ke gue 1 juta dah. Nih duitnya nih. Siap, Mamangku. Kali ini gue bakal balas dendam aki-aki laknat. Tunjukkan kejendelan lu, Mang, sebagai laki-laki penakluk aki-aki uban. Udah pasti itu, Meng. Lu lihat ini perbuatan gua. Apes, apes, kagak profit sekali. Sekali dapat skater, kagak ada isinya. Yah, dialah, buru semua-mua ini mah. Lah, Ing, lu ngapain di sini? Emang lu udah kelar itu nganter paket? Udah, Uk, dari tadi. Lah, lu ngapa itu? Romannya lagi bermuram durja. Gue lagi kesel ini, sekalinya dapet skater yang keluar kali 2 mulu. Buset, lu punya duit itu buat depo. Suntik lah, suntik. Santak suntik, kagak tahu-taunya lu, saldo gue mau habis ini. Yah, tuh kan buras, dasar aki-aki laknat. Udah, Ing, sabar. Namanya juga permainan. Ada kalah, ada menangnya. Sabar sih sabar. Tapi masalahnya duit setoran COD udah kepake, Uk. 1.100.000 buat depo ini. Waduh, gawat kalau begitu mah urusannya, Ing. Udah, Mang, depo lagi. Saldo saya masih banyak nih. Lah ini kalau lu modalin mah. Enak aja minta modalin. Bayarin nih saldo saya, Mang. Uk, lu ada saldo apa? Tanggung bener nih padahal. Gue yakin bener, Uk. Abis ini pasti JP besar ini. Kagak ada, Ing. Gue saldo. Dulu dah. Ada sini setoran COD 1 juta. Nah, udah pakai duit itu dulu, Mang. Pokoknya saya yakin dah kali ini mah pasti JP. Yaudah, Uk, pakai duit itu dulu. Bisa gawat kalau gua kagak bisa balikin duit setoran gua. Iya, kalau JP. Kalau rungkat gimana, Ing? Udah, yang penting kita usaha dulu, Uk. Udah terlanjur biasa kalau begini. Ya udah, Meng, gue bayarin saldo dulu lagi 1 juta. Oke, siap, amangku. Ayo, Ki, kasih aku petirmu, Ki. Yah, dialah aki-aki budek kali ya. Ayo, Ki, turunkan petirmu, Ki. Soalnya buat setoran paket ini, Ki. Ayo, Ki, kasih petirmu, Ki. Biar Mang Toing JP 11 juta, Ki, kayak saya. Agak mau modar apa kaki, sambar geledek banget dah. Yah, dialah, habis lagi aja ini Uk saldonya. Udah ah, saya pulang dulu. Soalnya Amang udah kagak punya duit lagi buat depo. Bye. Buset deh, Cimeng sambar geledek juga tuh bocah. Gara-gara hasutan Cimeng, kita jadi rungkat, Uk. Yah, dialah. Terus gimana nih, Ing, alasannya kalau saldo setoran habis? Bisa-bisa dipecat ini kita. Sebagai lelaki sejati, gua harus tanggung jawab masalah ini, Uk. Lu aja, gua kagak. Lah, lu lelaki sejati bukan, Uk? Sejati lah, Ing. Ya udah, kalau lelaki sejati mah kita hadapin bareng-bareng. Iya dah, iya. Gara-gara lu ini, gue jadi kebawa masalah dah. Toing, kau cepet ke ruangan saya. Waduh, gawat ini. Gimana ini, Ing, ngomongnya? Udah, kita jujur aja, Uk. Ada apa ya, Bos? Manggil kita berdua. Kura-kura dalam perahu. Jangan pura-pura tidak tahu kalian. Mana uang setoran COD kalian? Iya, dialah, gawat ini, Ing. Tenang, Uk, tenang. Semua masalah pasti ada solusinya. Anu itu, Bos, anu. Anu itu, anu itu. Yang jelas kalau ngomong. Duitnya kepake, Bos, buat depo. Waduh, keceplosan gue, Ing. Eh, biasa tombel sepat. Ngapa ngomong langsung sih lo? Apa? Iya maaf, Bos, kita ngaku deh. Sebenarnya ceritanya begini, Bos. Oh, jadi begitu ceritanya. Bisa-bisanya kalian berbuat seperti itu. Saya harus balaskan dendam anak buah saya. Lah, maksudnya gimana, Bos? Jangan beraninya sama anak buah saya. Kalau berani, sini lawan bosnya. Lah, Uk, bagaimana ini? Gue jadi mau bingung. Kalian gak usah bingung. Saya akan membalaskan dendam kalian dengan cara bertempur dengan laki-laki uban. Lah, Bos mau depo juga? Ya, betul sekali. Kalian temani saya ya bertempur dengan Zeus. Modal awal saya depo 100 juta, oke? Ini biar bos yang sesungguhnya. Ayo bos, semangat bos. Kalau JP kita dapat bonus ini berarti. Udah, kalian tenang saja. Sudah saya pikirkan soal itu. Ayo, ayo, Bos Kohar pasti JP. Ayo, ayo, Bos Kohar pasti JP. Wow. Dasar laki-laki laknatullah. Sekalinya dapat skater, isinya gabung. Kalau terus begini, bakalan habis ini saldonya. Tuh kan, tuh kan. Lah, ngapa bos? Nembak kali 500 ya? Bukan. Tapi saldonya habis. Buset ya, gua kira nembak kali 500 kali. Ini tidak bisa dibiarkan. Toing, ambil duit saya di koper. Di situ ada uang 2M. Habis itu, setor tunai ke bank. Saya mau duel sama aki-aki uban. Sampai titik darah penghabisan. Lah, saya ini bos yang jalan. Iya, biar kau di sini temenin saya. Oke, siap. Tidak. Buset, ngapa bos, ngapa? Iya bos, bikin kaget aja bos. Saya akhirnya dikalahkan sama aki-aki uban. Aduh, bangkrut. Iya, dialah. Kesian amat ya bos, Ing. Iya, Uk, kesian banget ya bos. Jangan kasihani saya. Mulai sekarang kalian saya pecat berdua. Lah, salah kita apa pak? Kok dipecat sih? Iya bos, kita perasaan kerja udah bener banget. Kalian tidak salah, tapi perusahaan kita yang akan tutup karena duitnya udah saya depoin semua. Emang Zeus sialan. Jantungku. Lah bos. Waduh, bos pingsan lagi, Ing. Gimana nih? Udah yuk, kita tinggal kabur. Daripada kita ketampuan ntar. Ayo Ing, kabur Ing, kabur. Nasib. Baru juga kerja, udah nganggur lagi aja ini. Begini amat ya nasib kita, Ing. Kita, lu aja kali, gua kagak. Buset, lu kan nganggur juga, medet. Iya, gua nganggur. Tapi gua masih punya duit simpenan 2 juta, Uk. Lah, duit dari mana lu? Duit bos lagi tuh gue tilap yang di koper. Habis gue pikir-pikir mumpung ada kesempatan, Uk. Ya hitung-hitung pesangon gue juga nih. Buset, sempat-sempatnya itu ya. Lah, Ing, lihat deh itu. Tukang rongsokan kayak gue kenal ya. Sok kenal bener lu, Uk. Tapi lu dah. Lah iya, Uk. Ternyata itu bos Kohar, Uk. Bos Kohar siapa, Ing? Itu yang punya Zeus Express. Wah iya, gue baru ingat. Bos Kohar. Lah, ngapain kalian di sini? Ada juga saya yang nanya, bos. Bos ngapain itu? Semenjak saya bangkrut, saya ditinggal anak sama istri saya. Rumah udah disita bank, harta semua habis. Makanya saya sekarang nyari rongsokan. Tragis amat ya kehidupan bos. Makanya saya kasih tahu kalian semua, hindari judi slot karena dampaknya sangat-sangat merugikan kehidupan. Cukup saya yang merasakan ini semua. Iya emang bener yang bos Kohar bilang. Udah ya, saya mau nyari rongsokan lagi. Buset dah, dia balik lagi. Jangan sampai lupa itu pesan saya. Toing kau. Kasihan amat ya bos, jadi melarat begitu hidupnya. Lu juga harus kasihan juga, Ing, sama diri lu. Soalnya lu kagak bisa berhenti main slot. Lah, Uk, duit gue mana ya yang 2 juta? Lah, emang lu taruh mana, Ing? Tadi gue taruh samping gue dah perasaan. Yah, dialah. Jangan-jangan diambil bos Kohar lagi ya. Bisa jadi, Ing. Lagian emang pada dasarnya itu duit dia juga, Ing. Jadi ikhlasin aja udah. Wah, sial diangkalan bener dah bos Kohar. Padahal itu duit baru mau gue pakai buat depo. Wah.